Oc, a'hneiv zorqv yie mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi aengx daaih buangh meih mbuo mienh muoz doic yiem norm video. Ih hnoi yie Fongc Hiang Bienh, yie tov dau meih mbuo mienh muoz nyei waac, tov buangh meih mbuo yietc zungv yiem njiec naaiv lungh ndiev mbuo Iu-Mienh gunv fingx-fingx, dongh mbuo Iu-Mienh nyei 12 fingx Iu-Mienh naaiv, mbuo gorngv Iu-Mienh waac fai caan zeiv mienh muoz doic. Yie yaac mv haiz mbuo maaih mienh muoz dau taux dongh yie haiz meih mbuo naaic yie mv joux waac naaiv. Ih hnoi yie tov buangh meih mbuo yietc zungv mienh muoz dongh meih mbuo qiemx zuqc naaic mv joux waac, qiemx zuqc hiuv mv joux waac naaiv, se yiem wuov Ging-Sou. Yie dorh mbuo heuc naaic nyei se mv zeiz yiem Ging-Sou. Mbuo naaic taux nyei se mbuo nyei naaiv baamh mienh, mbuo nyei maengc dongh mbuo dorng jienv jaa fai mbuo caux haaix dauh sieqv caux haaix dauh dorn hnamv doic daaih, aeqv, mbuo haiz maaih hnyouv oix nzaeng jienv ninh mbuo mv bun ganh dauh caux mbuo, caux mbuo nyei doic, caux mbuo hnamv wuov dauh gorngv waac fai caux mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei m'sieqv dorn gorngv ndau wuov, gorngv taux buangh liouh nyei waac se gorngv taux mbuo haaix nziaauc benx hnangv gorngv benx aac, oix gorngv taux benx doic aqv, hnamv meih hnamv yie hnamv meih nyei sic nor, mbuo mv bun gorngv. Weic haaix diuc mbuo maaih naaiv deix jauv cuotv daaih nor, mbuo nyei waac naaic se hnangv nor. Yie tov dau meih mbuo yiem wuov Ging-Sou hnangv. Yiem wuov Tin Deic Douh Sou da'1 zaang 27 yiemc, Tin-Hungh gorngv, mbuo baamh mienh se Tin-Hungh zeix nzoih maanc muotc longc nie nanv daaih, zeix cuotv nzengc nyungc-nyungc daaih. Liuz aeqv, ninh zeix duqv lungh, zeix duqv ndau, zeix duqv maanc muotc daaih aqv. Maiv buatc maaih mienh yiem naaiv lungh ndiev gunv deix ga'naaiv. Tin-Hungh ninh jiez gorn hnamv cuotv, ninh zorqv nie nanv cuotv dauh wuov m'jangc dorn se mbuo m'jangc dorn naaiv. Tin-Hungh nanv longc nie nanv daaih, ninh biomv maaih maengc nyei qiex mangc jienv Tin-Hungh nyei fangx zeiv nanv daaih hnangv Tin-Hungh yaac zuangv Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh biomv maaih maengc nyei qiex bieqc mbuo baamh mienh, bun mbuo benx baamh mienh daaih, bun mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv daaih. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun naaic deix yietc zungv saeng-kuv daaih bun naaic dauh mienh, se dauh m'jangc dorn naaic benx ninh mbuo Tin-Hungh cuotv mbuox heuc Aa^ndam, se lungh ndiev mienh nyei ong-taaix gux-taaix, lungh ndiev mienh nyei die. Liuz aeqv, ninh bun dauh m'jangc dorn naaic tengx naaic deix saeng-kuv cuotv nzoih mbuox nzengc mi'aqv. Naaic deix saeng-kuv se saeng-kuv hieh zoih se benx mv haih gorngv waac fai Tin-Hungh zeix daaih naaic ninh mv bun nduov wuov deix ga'naaiv hieh zoih naaic gorngv waac. Liuz aeqv, ninh buatc naaic ndoqc ndoqc dauh m'jangc dorn hnangv, ndoqc ndoqc hnangv ih zanc yie souv jienv naaiv orqc, ndoqc ndoqc mv maaih dauh caux yie nor, daaih yietc liuz hnangv nor nor, ndoqc nyei oc. Mv baac Tin-Hungh buatc naaic ninh ganh nduqc dauh ndoqc ndoqc wuov, ninh ziouc hnamv ziangx gorngv ninh oix zeix dauh m'sieqv dorn daaih bun naaic dauh m'jangc dorn mbienx ninh, tengx ninh zoux doic caux ninh, mbienx ninh yiem, aengx bun ninh mv ndoqc. Laaix Tin-Hungh yiem wuov Tin Deic Douh Sou da'2 zaang fih hnangv nyei, 21 yiemc mingh taux 24 yiemc wuov Tin-Hungh gorngv taux mv deix jauv, Ging-Sou gorngv taux mv deix jauv. Liuz Tin-Hungh bun dauh m'jangc dorn naaic m'njormh ndo nyei liuz aeqv, ninh zungv maiv hiuv duqv Tin-Hungh ziangh haaix zorqv ninh nyei la'saengx-mbungv cuotv. Tin-Hungh bun dauh nduov wuov m'jangc dorn naaic m'njormh mingh zorqv diuh la'saengx-mbungv cuotv daaih, zeix cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun ninh dorh mingh taux Aa^ndam wuov, bun Aa^ndam nyie daaih bun ninh mangc. Yo, naaic caux naaiv maaih dauh nduov wuov fangx yaac hnangv yie, hmien yaac hnangv yie, mv baac ninh gauh lengc nyungc, ninh se benx m'sieqv dorn niaa. Ninh yie hnamv taux hnangv nor hnangv ninh, mv baac Tin-Hungh mv gorngv mbuox ninh jaa-ndaangc, mv baac ninh hiuv duqv nyei. Ninh gorngv, O, naaic dongh Tin-Hungh bun daaih nduov wuov mbungv yaac nyei mbungv, orv yaac nyei orv. Yiem Tin Deic Douh nyei da'2 zaang 23 wuov yiemc wuov ninh gorngv hnangv nor. Mbungv yaac naaic ninh mbungv, yaac ninh nyei mbungv, orv yaac ninh nyei orv. Naaic yie oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn. Ninh weic zuqc Tin-Hungh bun ninh daaih mbienx yie. Liuz Tin-Hungh, yie gorngv naaiv se dongh norm dorngx. Yie oix dau naaiv se dongh norm dorngx. Meih mbuo gorngv weic haaix diuc mienh dorng jienv jaa fai longc jienv auv, longc jienv nqox, auv mv bun jangc dorn mingh caux ganh dauh ceux buang liouh nyei jauv, mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, mv maaih haaix dauh gorngv nduov wuov bungx nqoi nzengc yietc baeqv buonc baeqv bun meih nyei m'sieqv dorn mingh caux mienh sueih binc hienx, sueih binc nziaauc, sueih binc gorngv waac, gorngv pou-tong nyei waac naaic. Mbuo maaih deix naaic ninh mbuo bun mingh gorngv mv baac ninh mbuo mv benx nyungc. Mv baac maaih deix naaic liemh pou-tong nyei waac ninh mbuo bun mingh caux gorngv nziaauc fai gorngv zien waac, gorngv zoux lorz nyanc lorz hopv, zoux nyanc zoux hopv nyei jauv naaiv nyei waac fai, ninh zungv haih laaic gorngv meih mingh caux wuov dauh m'jangc dorn fai caux dauh m'sieqv dorn mingh hienx nyei jauv, gorngv waac hienx, gorngv waac hienx nyei jauv fai gorngv buang liouh nyei waac la'haiz zungv haih laaic hnangv nor. Weic haaix diuc hnangv nor? Weic jangx mbuo buatc Ging-Sou gorngv wuov, Tin-Hungh ninh zeix nduqc nduqc dauh m'jangc dorn daaih liuz, ninh aengx zeix nduqc nduqc dauh m'sieqv dorn hnangv. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih, meih mv oix bun meih nyei m'sieqv dorn mingh caux meih nyei m'jangc dorn gorngv waac, gorngv jatv, gorngv haaix nziaauc nyei jauv, ceux nyei jauv. Liuz, meih nyei m'sieqv dorn mv oix bun meih mingh gorngv waac caux ganh dauh m'sieqv dorn. Gorngv buatc yie gorngv nyei se dongh wuov ceux nyei jauv, ceux buang liouh nyei jauv, gorngv benx mv nzueic nyei jomc nyei waac, gorngv mingh hienx nyei waac fai gorngv mingh haaix nziaauc nduov wuov, gorngv daaih mv benx nyei waac. Hnangv mbuo baamh mienh daaih gorngv daaih naaic, ninh daaih gorngv nduov wuov, gorngv hitv dangh nor ninh gorngv jatv, gorngv haaix nziaauc, gorngv, ninh gorngv nduov wuov mv benx la'hopv nyei waac nor, dangh ninh haih mingh caux doic bueix, haih mingh hienx nyei jauv la'haiz aqv. Dongh deix waac naaic, m'sieqv dorn mv oix bun mingh gorngv, m'jangc dorn mv oix bun m'sieqv dorn mingh gorngv. Maaih nzaeng buang se dongh naaiv. Tin-Hungh ninh zeix meih ganh hnangv, aengx zeix nduqc dauh m'sieqv dorn daaih bun meih hnangv. Liuz longc jienv yiem wuov 24 wuov yiemc, Tin Deic Douh da'2 zaang 24 wuov yiemc ninh gorngv, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa caux ninh nyei auv i dauh gapv jienv benx yietc dauh mi'aqv. Leih ninh nyei die maa mingh caux ninh nyei auv gapv jienv benx yietc dauh mi'aqv. Mv zeiz i dauh. Liuz se gorngv meih mingh caux ganh dauh m'jangc dorn gorngv waac, meih mingh gorngv, mingh gorngv, mingh gorngv daaih, aav dangh ninh hnamv doic daaih, wuov nzunc hnoi dongh wuov meih caux Tin-Hungh bun meih gapv daaih wuov dauh ndaangc wuov dauh wuov haih niouv mba'nziu mingh pien aqv. Meih mv hnamv ninh, meih mv longc ninh aqv, aengx longc ganh dauh aqv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx bun mbuo mouz dauh, ninh bun yietc doix mienh maaih yietc dauh auv yietc dauh nqox hnangv, cuotv liuz daic mingh, meih corc aengx oix longc ganh dauh nor. Baulo gorngv, se gorngv daic mingh, yiem wuov Ko^lin^to Sou da'7 zaang wuov, da'yietv Ko^lin^to da'7 zaang wuov ninh gorngv taux, gorngv daic mingh nor, meih longc ganh dauh auv naaic meih mv mingh zeiz mingh hienx, weic zuqc wuov dauh mv yiem mi'aqv, mv yiem seix zaangc tengx meih mbienx meih mi'aqv. Meih ndoqc daaih meih aengx zuqc mingh lorz ganh dauh daaih tengx meih mbienx meih. Naaic ninh mbienx mv duqv meih nyei seix. Naaic se maaih nzunc baav naaic ninh wuov baengc nyei jauv fai mbuo nyei maengc naaic corc mbuo caux wuov dauh naaic benx puix duqv jiex nyei, Tin-Hungh bun naaic puix duqv ziangx nyei. Mv baac mbuo maaih dauh buangh zuqc haaix nyungc baengc fai ninh nyei maengc naaic, ninh wuov hingh mv jiex norm baengc ninh nzuonx seix mingh nor, mbuo longc ganh dauh naaic, Tin-Hungh wuov Baulo gorngv naaic mv dorngc, weic zuqc ninh mv maaih dorng jaa nyei leiz gunv mbuo. Hnangv nor oc. Liuz ih jaax hnoi maiv daan naaiv hnangv, wuov maaih deix mienh lunx mienh, ninh mbuo corc lorz buatc hnamv nyei mienh daaih, lorz buatc doic hnamv daaih. Aeqv, ninh mbuo zungv maiv gaengh dorng jaa mv baac ninh mbuo zungv mv bun ganh dauh caux ninh mbuo gorngv waac. Weic naaiv se gorngv nduov wuov ceux buangh, ceux hnamv meih, yie aengx hnamv meih fai hnangv haaix nor naaic deix waac naaic, se gorngv ninh mbuo hiuv daaih nor, mv zeiz gorngv naaic lorqc, maaih nzunc baav naaic ninh mbuo zungv mv bun gorngv, mv bun caux, mv caux doic, mv bun caux wuov ganh dauh doic naaic. Ninh mbuo hiuv duqv caux dauh doic naaic jiu tong longx fai hnangv jiu tong gorngv taux waac hnamv fai waac haaix nyungc waac, nduov wuov benx zingh youh jiemv nyei waac fai mbuo mienh waac gorngv zingh youh jiemv wuov nyei waac nor, gorngv meih hnamv yie hnamv meih nyei waac nor, ninh mbuo hiuv duqv daaih nor ninh mbuo corc fih hnangv nyei, mv gaengh dorng jaa mv baac ninh mbuo corc mv bun nduov wuov Mv bun gorngv weic naaiv Tin-Hungh, mbuo lorz buatc ninh nyei gorn-baengx oc. Tin-Hungh zeix meih nduqc dauh m'jangc dorn hnangv, aengx zorqv meih nyei la'saeng-mbungv yiem meih hnamv nyei dorngx, yiem meih nyei mba'nziu gorn. Wuov diuh mbungv naaiv, la'saeng-mbungv naaiv yiem deix dorngx aqv, mv zeiz? Yiem naaiv zorqv cuotv daaih, zeix cuotv meih nyei m'sieqv dorn daaih, bun meih hiuv duqv gorngv, o, yie longc jienv ninh naaic, yie oix zuqc hnamv ninh weic zuqc naaic ninh yiem yie cuotv daaih, mv baac ninh aengx yiem yie nyei mba'nziu gorn cuotv daaih. Hnangv nor ninh cingx daaih hnangv nor, mbuo cingx daaih maaih nzaeng jienv mv bun mbuo nyei m'sieqv dorn mingh ceux ganh dauh nqox, mingh caux ganh dauh nqox nziaauc doic la'haic, ceux buang liouh nyei sic la'haic, dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Yie gorngv mbuox mbuo, dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Yie benx yietc dauh m'jangc dorn, yie mingh ceux naaic dorngc nyei m'sieqv dorn, dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Tin-Hungh bun yie njiec daaih, bun yie maaih yietc dauh auv cuotv liuz nyei auv, mv gaengh nyei auv daic mingh hnangv. Meih daaih zuqc naaic daaih meih longc jienv meih daaih benx meih nyei auv, benx meih nyei nduqc dauh auv naaic hnangv. Ganh dauh naaic mienh nyei hnangv, mv zeiz meih nyei. Tin-Hungh mv zeiz i dauh buo dauh auv daaih zeix yietc dauh m'jangc dorn hnangv. Mbuo mv haiz Ging-Sou gorngv hnangv nor. Ging-Sou gorngv, zeix nduqc dauh m'jangc dorn daaih, aengx zorqv yiem wuov dauh m'jangc dorn nyei mbungv. Ninh zungv zeiz longc nie, ga'lengc longc nie, longc ga'naaiv nanv daaih aengx ga'lengc biomv nzunc maaih maengc nyei qiex bieqc wuov dauh m'sieqv dorn. Ninh zungv zeiz hnangv nor, ninh cingx zorqv ninh ziang wuov yiem m'jangc dorn zorqv wuov diuh la'saeng-mbungv cuotv daaih, orv yaac zorqv dauh nyei orv zeix cuotv daaih, weic zuqc Aa^ndam gorngv, orv yietc nyei orv, mbungv yietc nyei mbungv. Ging-Sou gorngv maiv mengh nyei, mv zeiz yie gorngv oc. Naaiv hnangv nor, weic hnangv nor cingx daaih mbuo baamh mienh naaiv, mbuo oix zuqc longc jienv mbuo nyei auv, longc jienv mbuo nyei nqox. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv naaic ninh yie daaih dongh naaic hnangv. Mv baac yie tov gorngv joux setv mueiz waac mbuox meih mbuo mienh muoz. Naaiv joux waac haih benx cuotv mbuo nyei hmuangv doic maiv horh nor, mbuo nyei hmuangv doic maiv nduov haih juangc duqv yietc liuz, maaih nzutc baav naaic hnangv nor. Yie ganh yaac oix gorngv yie ganh. Meih mbuo mienh muoz yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc mangc mbuo ganh. Meih nyei m'sieqv dorn jiu tong caux mienh muoz doic, maaih deix naaic zungv zeiz ceux buang liouh nyei sic, meih mingh laaic ninh ceux wuov dauh nqox. Meih nyei m'jangc dorn zungv zeiz mingh ceux buang liouh nyei sic, mv baac meih huon laaic ninh. Meih mv m'zing mv buatc, mv baac meih la'guaih laaic ninh. Naaic deix naaic, se gorngv ninh za'gengh zien ziepc zuoqv nyei m'jangc dorn, ninh za'gengh zien ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn, ninh koi mbuox meih, ninh gorngv, yie mv zeiz zoux naaiv nyungc sic, yie mv zeiz hnangv nor zoux. Ninh gorngv zien waac, zien sic mbuox meih. Se gorngv mv zeiz wuov dauh nor, ninh la'guaih gorngv jaav nor mv lauh lorqc, mv lauh ninh mingh mi'aqv. Mv lauh ninh ganh mingh mi'aqv. Mv lauh ninh ganh mingh lorz ganh dauh nqox fai ganh dauh auv mi'aqv. Yie sienx gorngv hnangv nor. Naaiv mbuo gorngv nyei, mbuo oix zuqc hiuv dingc gorngv ninh za'gengh mingh ceux nyei fai mv zeiz hnangv nor. Se gorngv mbuo hiuv dingc ninh ceux naaic, mbuo nzaeng mbuo gorngv, mbuo naaic mbuo nyei, naaic nyei auv nyei nqox, yie nzaeng horpc Tin-Hungh nyei leiz, horpc Tin-Hungh nyei leiz. Tin-Hungh zeix yie daaih nduqc dauh, zeix nyei m'sieqv dorn nduqc dauh bun yie, zeix nyei m'jangc dorn nduqc dauh daaih gunv jienv yie, goux jienv yie, hnamv yie, tengx yie, hnangv nor hnangv. Cuotv liuz mv maaih ganh dauh aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Ih hnoi nyei waac-dau se Tin-Hungh, mbuo gorngv weic haaix diuc mienh maaih nzaeng buang nyei jauv. Aeqv, mbuo naaic nyei waac se dongh naaiv. Yie tov dau mbuo hnangv nor. Weic naaiv Tin-Hungh zeix meih nduqc dauh, zeix meih nyei auv nduqc dauh hnangv, daaih bun meih hnangv. Mv zeiz buo dauh biei dauh m'jangc dorn, buo dauh, yietc dauh m'sieqv dorn. Mv zeiz buo biei dauh m'sieqv dorn, yietc dauh m'jangc dorn oc. Yie tov dau meih mbuo hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo haaix norm dorngx bieqc hnyouv aengx naaic jiex. Liuz aeqv, dongh wuov mbuo buatc norm video yaauc nor, tov subscribe, zatv norm buoz-ndoqv nyeiz bun oc. Laengz zingh camv oc. Bye bye, buangh meih mbuo mienh muoz aengx yiem da'nyeic norm video.